Digemer mat d'an daou diwezhañ. Bonjour à tous. Je ne sais pas si vous bretonnez ou parce que ce sera en breton, donc pour moi il y a des casques. Bon, et eh ben, dom deiz à toutes, ma trugarez da ve deut evit eskemm ganeomp hein, deus an troidigezh hag ar c'hudennoù zo gant an troidigezhioù e Breizh war dachenn ar brezhoneg, met pas nemetken war dachenn ar brezhoneg, c'hell bezañ ivez war dachenn ar galleg. Ya, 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 met profit a reomp evit ober an eskemm. Eh ben, dom dezhi. Ya, da gentañ-penn, gant Christian Braz a zo amañ hag Hemon a zo aze, int zo bet en Ostana. Estona zo en Itali, ur gêriadenn vihan er menezioù, hag er gêriadenn-se e vez roet bep bloaz, dibaoe 17 vloaz dija, ur priz, lâran ket european, met ur priz bedel evit ar yezhoù mamm. Da lâret eo e vez lakaet en a-raok ar yezhoù minorelaet e-giz ar brezhoneg amañ, met ivez ar yezhoù n'int ket ur bern implijet dre ar bed. Dreist-holl ar bloaz paseet oa deut ur paotr deus an Estoni da skouer, bez eus un tammig nebeutoc'h evit 2 vilion a dud o chom 'barzh ar vro-se. Gwell a rez eo yezhoù a zo bihan da geñver evel-just ar sinaeg pe ar saozneg pe ar galleg hag all. Setu int o deus c'hoant lakaat war-raok ar yezhoù-se hag lakaat daremprediñ ivez an dud etre an div yezh-se hag ar pezh a zo a-bouez eo int a sell un tammig ar pezh a dremen dre ar yezhoù all dre ar bed. Hag Christian zo bet deus bet ar priz ispisial ar bloaz paseet, abalamour kentoc'h ur priz ispisial dre tri labour a ra, ul labour skrivagner, ul labour troer hag ul labour dastumer a pezh neus graet dibaoe pell zo. Hemañ amañ a oa kelenner galleg ha brezhoneg e skol-veur e Dulenn hag eo hon eus graet kalz ivez evit lakaat anavezout ar penaos al lennegezh e iwerzhoneg evit e galleg hag e brezhoneg. Hag evel-just an daou a zo bet lakaet war wel gant prichoù Ostana, ti peus bet priz an troidigezhioù ha Christian eus bet ur priz ispisial evit meur a zoare. Setu da gentañ 'm eus c'hoant goulenn gante displegañ deoc'h petra penaos o deus bevet a Ostana, da lâret eo ar prichoù a vez roet gant tud a gomz oksitaneg e bro Italia ha daou goud an oksitaneg a zo digemeret e bro zo unan eus an 11 yezh a vez komzet e bro Italia hag an ar re-se a ra ur priz evit dre vras ar bed-holl, ur priz evit an oksitaneg ivez, met prizioù all evit ar yezhoù all. Setu Christian, te zo bet neuze evit ar priz bras, ar priz ispisial evit meur a dra, ha penaos peus bevet ar gejadenn-se gant tud Ostana? Ba da gentañ tout ne ouien ket e oa e vije komzet okitaneg ba Alpoù Itali. War-lerc'h 'm eus desket se a ouien dija tamm pe damm eo an okitan giz 'm eus lâret a ra parti eus an 11 pe 12 yezh anavezet ez-ofisiel en Itali, pezh zo un dra gaer dija, pezh n'eus ket e Bro-C'hall evel-just, hag souezhet-mat o welet energiezh an dud-se hon deus lakaet Ostana zo ur gêr en Alpoù kichen Turin, son, c'hornôg da Turin, en Alpoù, un draoñienn, bez zo un 12 traoñienn mod-se, okitanegerien, se ouien ket, hag Ostana zo deuet da vezañ un doare kêr-benn an okitaneg, an Alpoù, ha kêr-benn reneveziñ, reiñ buhez en-dro d'ur gumuniezh hag a oa o vervel. Ha spontus, bamus eo gwelet tout ar pezh zo bet graet gante hag ar festival m'omp bet 'barzh oa nemet un dra deus an toull an traoù graet. Aze. Ha se zo bet dime ur gwall gentel deus ar pezh a c'heller ober diwar identelezh, diwar ur yezh, an okitaneg, ha diwar youl sevel diwar pinvidigezhioù ur vro, ur vroig, e-giz e vezont emañ a lâro koulz lâret memestra. Ya bon? Ba, me lârje memestra evel Christian, la, displeget peu mat peus ar spered hag an doare da ober da labourat zo gant tud Ostana. Pezh traoù zo 'm eus remerket o vezañ da labourat oa troet pep tra e yezhoù disheñvel a-hed an divizoù e-giz-mañ. Petra oas ya, pegen ledan oa ar sell ganto, da lâret eo oa yezhoù c'hellfe unan oa abalamour deus an Afrik, oa bet roet ur priz dezhe ur plac'h hag ar pezhioù c'hoari gant temoù sokial evit gwellaat stad ar merc'hed en he bro, lakaomp. O padal oa deus oa kurd hag oa bet priz ar sinema. Setu ar sell etre broadel ledan-tre zo ganto. Tud evel ma lâre Christian, tud zo efedus-tre deus savet, deus hadsavet ar gêriadenn da gentañ hag a ra animasionoù hed ar bloaz war o yezh. Hag ar pezh zo dedennus ivez, maint int-i ar pezh a c'hellent ober evit an oksitaneg en Itali, e skoaz ar pezh a vez graet pe ne vez ket graet e Bro-C'hall. Santet oa sklaer ur plac'h oa doa bet ur priz evit an oksitaneg abalamour oa deus oa skol-veur Aix pe Marseille. Hag ar c'hontrast, un diforc'h oa evidon ar veson da sell deus an traoù hag Occitaniz en Itali hag e Bro-C'hall. Pe evel ma ouzot n'eus nemet ur yezh, sañset, Bro-C'hall. Ha neuze en Itali, evel ma neus lâret Christian, e disheñvel war ur sell war yezhoù. N'eo ket evit se e ya mat tout an traoù, met memes tra ez eus tu d'ober. Un dra all zo gant da verkout gant Ostana, e ar efedus-tre int pe deuet eo da benn da gaout arc'hant gant kefoù etrebroadel en Europ ha traoù ma peus mont e-maez deus an Itali e klask rastel arc'hant ha subventionoù e lec'h all hag e vefe ur skouer da heuliañ. Ya. Ar pezh a zo a-bouez eo ober reont ur mell levr bep bloaz gant ar re zo bet priziet en Ostana, bez zo seizh priz, hag bep taol, ben, da skouer zo bet goulennet gant Christian pennadoù e brezhoneg hag a zo bet embannet gante e brezhoneg ha troet en italianeg hag en oksitaneg. Da lâret eo evite ar c'hoant ma peus lakaat anavezout yezhoù all, skrivagnerien all dre ar bed-holl. Hag an dra-se, da ma soñj, an darempredoù-se gant skrivagnerien all o deus ar memes kudennoù evitomp. Da lâret eo, n'eo ket peogwir amañ n'eus ket ur stad e Brest, e Breizh, met bez zo broioù giz ar Moldavi pe an Estoni ha tout, lec'h n'eus ket o bern tud e gwirionez o chom, hag ar re-se o deus o yezh ivez, a c'hell bezañ en arvar deus un taol-trumm. Evel-just, kompren a rez ma teu Poutine en-dro en Estonie pe Lituanie, ne vo ket ebat evit ar re a gomz eus ar yezh du-hont, quoi. Setu ar fed da gaout un heklev etrevroadel, Christian, petra ra dit? Sur, hag surtout an dra a lak ac'hanomp da kompren pezh a ouien dija, met kompren ha gouzout zo da dra disheñvel e pouez ar c'hultur evit reiñ buhez d'un terouer pe d'ur vro en-dro. N'eus netra a c'hell c'hoarvezout hep ar santimant bezañ perzh eus ur c'hultur hag ar c'hoant mont pelloc'h diwar-se. Se zo, 'm eus merket gant okitanegerien Bro-C'hall, teue aze, Ostana zo deuet da vezañ pezh a anver en Occitania la linea Imaginot. Da lâret eo ul linenn hag a liamm lec'hioù a-bouez a zo en Okitania. Peogwir evit okitanegerien, n'eo ket gwall nec'het gant kaout ur vro. Evito, ar vro a zo ar yezh. Hag ar santimant, se 'm eus klevet gant meur a hini oa aze, oa ket bern, met toullad tud oa memestra, o doa ar santimant alaniñ bar Ostana, met pell deus karc'har, deus karkan Bro-C'hall, lec'h ma tout an traoù kontrollet, tout an traoù kraouiet ha gwasket. Hag n'eus ket peger ti poz ur yezh an iwerzhoneg a zo yezh ofisiel en Europe zo ket hag peus santet en Ostana e oa memes doujañs evel ar fin evit tout ar yezhoù. Well, just war yezhoù zo pe vefen da ofisiel peget hag intereset in lakum da lakaat da lakaat tre etre yezhoù bihan pe yezhoù bihan yezhoù bras setu da lâret an holl zo lakaet war memes penaos an holl zo ingal ganto. Ya. Ingal ingalded zo etre yezhoù se zo veson de sell deus an traoù. Setu mon vot da gaozeal dres deus an drase da lâret eo an eil tem a zo troiñ deus ar yezhoù bras d'ar yezhoù bihan a etre klochedoù evel just. Se zo breder a bell a zo e Breizh peogwir ar peus soñj gant Loaso ar re o deus krouet Gwalarn, peus gwelet panojoù a barzh an antre, o deus bet barzh o soñj da gentañ a-raok krouiñ ul lennegezh nevez e Breizh, lakaat troiñ a pezh vez graet barzh al lennegezhioù all. Ha setu perak o deus komañset da droiñ deus ar saozneg, deus ar gresianeg, deus an italianeg, deus a bep seurt yezhoù, an dra-se vez kavet barzh Gwalarn. Setu an dra zo bet kendalc'het goude ar brezel gant al Liamm, gant ur bern skrivanerien a zo bet troet hervez un tammig a c'hiz ma peus c'hoant. Hag a pezh a zo nevez neveso, nebeut bloavezhioù zo, e Breizh ez eus bet ur programm zo bet servet, enfin diwar ali an ofis dres, evit troiñ da ma soñj oa da gentañ kant levr deus al lennegezh deus ar bed e brezhoneg. Setu m'oc'h goulenn gant Fulup ae a zo en anv an ofis amañ, penaos eo bet ganet an dra-se ha penaos eo aet war-raok ar raktres-se. Ya, neuze penaos ar raktres-se zo bet ganet e 2012, diwar an tamm a pezh peus displeget, da lâret eo ba e oa bet tout al luskad gant Gwalarn, ha sellet oa bet ivez deus ar pezh a veze graet en estrenvro, peogwir aze alies-tre e anzav e taper penaos mennozhioù soñjoù a feson. Neuze, bet ar fin oa bet sellet dreist-holl eus ar pezh a veze graet e Euskadi, ganto ez eus ur programm ez a anvet literatura unibertsala, lennegezh hollvedel. Hag neuze oa bet lañset ganto er bloavezhioù pevar-ugent. Hag ar pal, bet ar fin a oa reiñ an tu d'an euskaregerien da penaos da lenn en o yezh, ha n'eo ket tremen dre ar spagnoleg, ar galleg pe ar saozneg. Neuze se oa e fin ar bloavezhioù pevar-ugent. Hiziv an deiz, neuze, un eil tra oa pouezus 'vito ivez, e reiñ ur statut ivez da penaos da lennegezh ha d'an droerien, peogwir alies-tre e veze sikouret neuze an embann, ne veze ket sikouret an ha penaos an droerien, tout se veze graet a-youl vat. Setu neuze, pa weler bremañ neuze an dizor ganto, bez eus 200 levr zo bet embannet evel-se, kant skrivagner zo bet troet, ouzhpenn 20 yezh, setu e c'heller lavaret neuze eo aet en-dro. Neuze bet ar fin on bet awenet gant ar penaos ar programm-se. Neuze vel ma lavaren neuze eo 2012, pa oa bet renevezet ar steuñv gant ar steuñv politikerezhiezh gant ar Rannvro Breizh, e oa bet soñjet neuze e vefe mat kenderc'hel gant luskad Gwalarn hag lakaat e pleustr un tamm ar programm neuze evel-just eo kalz bihanoc'h, met lakaat e pleustr ar programm a oa bet penaos krouet en Euskadi. Petra c'heller kontañ c'hoazh neuze Pet levr zo bet troet betek-hen hag Ya. penaos eo bet digemeret gant an dud? Ya, neuze bet ar fin, ar pezh peus displeget neuze oa bet savet ur roll kant levr. Gallout a rit displegañ war-lerc'h ma fell deoc'h neuze penaos ober evit magañ ar roll-se, peogwir evel-just n'eo ket ar pep aesañ. Neuze, ma sellomp neuze un tamm an dizor bremañ neuze, bez eus neuze ar pezh 'm eus gouezet hiziv neuze eus ul levr ouzhpenn. Daou levr ha 50 zo bet penaos embannet dre ar programm-se. Diwar eizh yezh, neuze kentoc'h yezhoù bras, ret eo anzav, un nebeud yezhoù bihan, pe yezhoù bras, met n'int ket ken penaos ledan o implij, ma c'hellan lavaret, vel ar rusianeg, ha pa vefe ur yezh vras, memes tra eo penaos n'eo ket ken stank implij er bed a-bezh hag ar saozneg pe ar spagnoleg. Penaos neuze ez eus bet 19 troer ivez o deus kemeret perzh. Setu neuze un nebeud sifroù neuze c'heller lakaat en a-raok. D'am soñj e fine den mat en-dro. Penaos ret eo kenderc'hel gant an hent-se. Bez eus da vagañ a penaos a listenn listenn penaos kentañ a oa bet a oa bet krouet. Hag bet ar fin ma ne faziomp ket abaoe eo bet klokaet ur pemp gwech bennak. Un dra 'm eus ket lavaret, ya, memes tra zo a-bouez. Neuze n'eo ket gopridi an OPAB a ra war-dro an traoù-se, met ur bodad zo bet savet neuze diouzhtu e 2012. Bez eus nav den neuze a gemer perzh er bodad-se, hag o labour benn ar fin petra eo. Benn ar fin eo priziañ kalite an treiñ. Neuze ne vez ket priziet al levr a-bezh, met priziet vez an dek an dek pajennad kentañ. Neuze vez roet un ali, neuze a vez kaset d'ar rannvro, a vez kaset d'an embannerien ivez, hag diwar-se neuze ben, pe vez asantet, pe vez goulennet neuze labourat en-dro war, war an droidigezh. Setu well-wazh penaos e en-dro. On da houlenn gant Christian, peogwir peus kemeret perzh war an dra, peus troet un nebeut levrioù, penaos eo paset da lâret eo kinniget vez dit troiñ ul levr pe ti a ginnig ul levr a blij dit hag a seblant penaos eo? Ba da zigent avel neus lâret Fulup memes ket bet perzh er bodad kentañ hag a zibab an traoù ro e ali ha tout. Ha 'm eus troet va levr kentañ penn kentañ ar programm tout. An hini nemetañ a zo bet kinniget din a oa Of Mice and Men gant John Steinbeck. Ha war-lerc'h me ivez 'neus kinniget dezhe ar re a blije din ober. Hag a bremañ zo deuet maez n'eus ket pell zo an dekvet levr gant Stevenson. Ya. Penaos tremenet ba gant poan, peogwir treiñ a zo poanius, a zo labourus, a zo arabadus, a zo lugudus, met bon, interesant abominabl memestra. Matre, nebeut traoù pezh, pezh a vank deomp, pezh vije brav krouiñ e un doare emglev pe tre tout ar pe oa 19 pe nav skrivagner, troer. Bon, n'eus ket bet krouet koulz lâret liamm ebet trese war-bouez amañ ur wech ar bloaz, amañ ba Karaez. Mat e vije bet am soñj reiñ un tamm muioc'h a aked war an dra, lakaet anezho da d'en em stummañ kenetrezo, da sikour ivez sevel un dra hag a vank abominabl ba Breizh, ba, ba, ba ar yezh, me zo geriadurioù d'ober teil, pezh gare, n'eus ket un dictionnaire gerioù heñvelster, synonym pe un thesaurus, pezh a vije ur sikour bras d'an droerien mod all tremenet matre, ya. Hag moa c'hoant goulenn gant Hemon dres hag eñ zo ar memes sistem en Iwerzhon evit an iwerzhoneg hag hag eñ peus bet c'hoant troiñ en iwerzhoneg al lennegezh vras deus, deus ar bed. Evit poent n'eus ket siwazh n'eus ket lakaomp framm pe raktres ebet evel amañ da lâret dibab listenn oberennoù pouezus. An dra-se zo bet zoutañ kant vloaz zo kazimant en Iwerzhon goude pa oa krouet ar Stad, ar burev penaos embann ofisiel ar Stad, deus lakaet treiñ un toullad mat traoù-se oa sañset bet e yezhoù ar bed, met a-benn ar fin ne oa nemet tro diwar saozneg. Nebeut levrioù oa mat e-giz Joseph Conrad ha traoù seurt-se, met deus ket gwerzhet, da ma soñj an dud en Iwerzhon doa c'hoant lenn e levrioù-se oa gouest da lenn e saozneg. Setu n'eus ket graet berzh. Abaoe mare-se, brudet fall un tammig ur seurt, seurt raktres. Bon, setu e-keñver ar Stad, en tu all memes tra zo un toullad skrivagnerien, tud hag a skriv, e-giz Christian zo skrivagnerien ha troourien, hag savet zo bet troidigezhioù deus lenn fin traoù barzhonegoù, romanchoù, pezhioù c'hoari deus, deus lennegezhioù un tammig pep lec'h er bed, un tammig deus ar toullad mat deus ar spagnoleg, lod deus ar saozneg, ha yezhoù all dre ar bed, dre vras, dre ar saozneg. Da lâret eo ve, ve, ve penaos ve troet diwar an droidigezh deus outañ dija. Da lâret eo ne ar ket an den da, da glask ul levr, n'eo ket bet embannet gwech ebet e gouezeleg, met ma 'z eus un droidigezh saozneg e wechoù ve, ve troet. Setu kalzik Kalzik labour ve, ve graet war an dachenn-se. Un dra zo nemet ur paotr Gabriel Rosenstock zo barzh hag en deus troet ur bern, bern, bern diwar-benn lennegezhioù pep lec'h ar bed, pezh a gav interesant, ba, ma vije forzh peseurt yezh e kav troidigezhioù hag a lakaas troidigezhioù Baz Valani Bridge, Bridge Translations pe meus ket soñj petra e vez lâret e saozneg, dre da lâret ni en iwerzhoneg da lâret eo ar pont etre ar yezhoù. Setu klask kaout traoù e-giz-se hag eñ 'neus savet ur rouedad anavezet e meur a vro er bed met se zo labour un den hag a vez hag a zo aet gant an traoù nevez eñ zo war-linenn hag en deus ur site war-linenn hag a gas ur bern troidigezhioù da dre ar bed. Setu ar pezh zo en Iwerzhon n'omp ket ken aozet, organizet da 'm eus aon evel ar pezh a seblant din gwelet e Breizh. Ya. Fulup, peus ti lâret e oa tri levr 50 zo bet troet betek ken, da lâret eo emaomp hanter-hent deus ar raktres e penn-kentañ. Hag eomp hor soñj mont betek penn ar raktres hag pep seurt kentel peus tennet deus ar pezh zo bet embannet dija hag eo eo daou cheñch live al lennegezh a vez embannet ganeoc'h pe peseurt sell a-dreñv peus deus an traoù. Ba, e gwirionez ar roll-se zo cheñch-dicheñch peogwir penaos etre ar roll kentañ oa bet savet hag ar roll zo bremañ neuze evel-just ez eus un hanter-kant levr bennak zo bet zo bet embannet met gwirionez n'eus fin ebet peogwir e soñjet oa bet el levrioù zo met merzet hon eus war-lerc'h ba e oa aferioù gwirioù ivez. Neuze pa'z ae penaos an embannerien e darempred gant ar penaos ar frammoù pe an dud o doa war gwirioù ganto, ba hon eus merzet ne oa ket posupl penaos embann embann dezho kaout ar gwirioù evit evit treiñ hag embann war-lerc'h. Setu neuze hon eus leusket al levrioù-se a-gostez hag hon eus digaset levrioù levrioù nevez. Setu neuze bet ar fin e gwir e komzer deus kant levr, met 'meus 'meus ket ur soñj resis-resis deus pet levr zo tremenet dre ar roll-se, met zo sur a-walc'h ouzhpenn ouzhpenn 200 ya. Ya. Non, ar pezh zo diaes un tamm, met ar pezh a lâren tuchantik aze eo penaos sevel ar roll-se. Peogwir evel-just n'eus roll ebet a vefe neptu. Neuze, ba, tamm-ha-tamm e vez klasket gwellaat an traoù. Ar pezh hon eus klasket ober eo un tamm vel, vel ma oa bet graet gant Euskariz. Da lâret eo hon eus kroaziet penaos meur a, meur a roll, neuze peseurt re, da skouer traoù anat, da skouer hon eus sellet eus peseurt peseurt levrioù neuze e oa aet ar prizioù Nobel ganto, pe kentoc'h ar skrivagnerien, met memes tra e komzer deus levrioù. Penaos sellet hon eus ivez deus rolloù a zo gant The New York Times, da skouer, pe Le Monde ivez, neus savet unan evel-se, bez eus kelc'h lennegel penaos Norvegia ivez. Neuze hon eus kroaziet tout-se, hag ba, ar gentel aze peogwir e c'houlennez un tamm petra ar bilañs a c'heller tennañ deus se, ar pezh zo sur e ranker bezañ pragmatek. Peogwir benn ar fin etre ar soñjoù kentañ a zo, da lâret eo soñjoù a zo da tamm soñj dezverkoù a zo da gemer e kont, da skouer e klask penaos kaout penaos skrivagnerien ha skrivagnerezed, kaout yezhoù a bep seurt, deus ar bed a-bezh hag all, ba memes tra e verzhomp a bep seurt ment ivez, memes tra e verzhomp ba memes tra eo diaesoc'h kaout skrivagnerezed. Diaesoc'h lakaat treiñ ul levr diwar an hungareg pe ar sinaeg eget ar saozneg pe ar spagnoleg. Neuze gant se, ba, a-wechoù gure e rankomp soñjal, ba, gure marteze e fe bet treiñ ul levr ouzhpenn pe digeriñ un hent d'ur yezh nevez, met forzh penaos ne gavont troer ebet. Neuze ar pouezusañ eo mont war-raok ha bezañ pragmatek, sklaer eo. Ya. Christian? Un draig da lâret memestra diwar-benn dibab al levrioù peogwir al levrioù 'vezont dibabet gant izili ar bodad hag evel-just tud a ra hag a zeu hag penn-kentañ tout e da va soñj ma 'm eus komprenet mat ar jeu penn-kentañ e oa anv da reiñ da lenn da vrezhonegerien klasikoù modern da lâret eo levrioù o doa anavezet mat er bed a-bezh hag nevezik zo pan zo deuet tud nevez ar bodad hag o deus digaset mennozhioù all da lâret eo levrioù aesoc'h sañset hervezo da lenn evit an dud pezh ne gredan ket bez zo skrivagner a zo brudet er bloavezhioù-mañ, bemdek vo ket klevet anv da c'houde. Setu meus kavet gwelloc'h non pas kemer perzh ar bodad ken, ha ma soñj e vije ur fazi mont re war an hent-se, an hent an hent aes etre krochedoù. Setu meus nemet remerk mod-se quoi, hein, nintra grevus da rebech mod all. Ya, aze zo kaoz kalz deus yezhoù bras troet e brezhoneg, ha micheron lakaat ar gaoz bremañ deus yezhoù bihan da yezhoù bihan. Da lâret eo ez eus bet da skouer nevez zo Joël Donars neus troet deus an oksitaneg aet daou levr ma peus c'hoant, hag an dra zo rouez a-walc'h e brezhoneg e vije evel-just e daou kaout troourien a ouife euskareg, a ouife deus ket galisianeg pe hag all, hein, deus ar galisianeg zo bet troet ivez quoi. Setu penaos gellet lakaat mont war-raok an dra-se quoi, da lâret eo hon eus ezhomm peogwir hon eus mem tout memes preder tout ar re o deus yezhoù gwasket pe dilezet pe n'int ket gwelet mat gant ar stadoù, penaos benn ar fin e vije kreñvoc'h pep hini ma teufemp a-benn da droiñ deus ur yezh dibenn quoi. Christian? Just un draig bez zo skouer deus an dra-se, penaos treiñ deus an islandeg da skouer, ba n'eus ket bern hag a oar islandeg dre amañ, met troet zo bet ar gendroidigezh zo un diskoulm brav da va soñj, troet zo bet ul levr brav-kenañ ouzhpenn gant Mich Beyer, brezhoneger, hag Olof un dotier bennak er fin, c'hwi oar. Setu, hag an diskoulm zo brav-tre da va soñj, matrese zo skouerioù all, n'ouzon ket. Non, skouer, non, hag ar skouer a zeu din a oa ar memes hini. Hein. Ouais, setu kaout un daouad troerien vel-se, d'am soñj ar c'hell mont en-dro. Ya, ya peogwir n'eus ket bet lâret an dra-se, reolenn ma ne fazian ket, ar region an ofis zo tre diwar a yezh vamm nemetken. Pas vel peus lâret damait pezh a zo un reolenn vat, met pa lakaet daou pe tri den d'ober al labour, pezh a gont eo an disoc'h, quoi, hein. Emon ti zo paouez lakaat embann evit Karaez amañ ul levr troet deus an iwerzhoneg e brezhoneg pe hini Jakez Riou, ouais. Hag micheron e komzez deus an dra-se, penaos e deut André Varvel piv neus troet hag penaos penaos peus bet c'hoant lakaat André Varvel hirio e Karaez. Ja, ja, just ook, maar karet Bernes, just ja, al ger de lard evit ar c'henlabour, vel man eus displeget Christian, pa meus troet me lennegezh diwar ar gouezeleg e brezhoneg hag ar galleg meus kenlabour gant tud all atav. Vel just n'eo ket ma yezh, n'eo ket ma yezh, n'int ket ma yezhoù din-me. Vel just wenn n'eus ket kalz a dud hag oar e brezhoneg siwazh nag e Breizh nag e Bro-C'hall dre vras, setu ma film c'hoant am boa ha tud all o deus c'hoant treiñ diwar an iwerzhoneg lakaat da anavezout lennegezh, e-giz ma peus c'hoant ober e Breizh, lennegezh vat eus Iwerzhon, ba ret eo kaout kenlabourerien hag oar yezh yezhoù-se vihanik, setu pezh am eus graet, setu da'm soñj. Meur a framm, meur a veson zo d'ober, a-wechoù implij an droidigezh tamm pe damm, n'eo ket ret e vije bet embannet zoken, implijet e vez kalz en Iwerzhon bremañ evit treiñ diwar an iwerzhoneg e yezhoù all e vez implijet brouilhonoù, ma peus brouilhonoù saozneg da gentañ. An eil dra, just evit respont d'ar pezh en doa lâret Christian da ma soñj, evit ar klasik hag an dibab peseurt obernoù ober, ar gudenn-se zo bet en Iwerzhon kant vloaz zo, Thomas Mann zo skrivagner bras-tre en Almagn. Dibabet e doa treiñ ul levr skañv gantañ, Herr und Hund, ur paotr hag e gi, setu ul levrig skañv. N'eo ket unan deus obernoù bras prederel Thomas Mann, setu vel just afer a yezh fin danvelenn skañv, n'eo ket dreist. Mais ret eo en em c'houlenn perak treiñ klasik, levrioù klasel dre ar bed en ur yezh, pa se zo da gentañ da re d'an dud da lenn en o yezh, met evit ar re manket eo bet ar brezhoneg, gwelet ah ma, setu Thomas Mann zo ur brezhoneg pe Primo Levi meus gwelet bremaik zo tro diwar an italianeg, setu ur boueze memes tra, evit re fichañs d'ar brezhonegerien, da dud da lenn brezhoneg da gentañ, met ivez evit a vefe e bouez, evit diskwel da politikerien da re ar roiñ ar c'hadoù hag arc'hant da subventionoù, Setu, ba, troet graet vez labour war an ivez uhel er yezh. Setu, ma besoin de meur a veson meur a abeg zo de lakaat tre en traoù. Ba dondering de respond de Wernes Bamaik, ma besoin de respond Christian. Ya, Christian? Ya, estreget ar politikerien zo da gendrec'hiñ, pugur m'on peut change, ma trese pa voe lancet ar programme-se, oa tud o chuchal non de die rei arc'hant d'an droidigezh l'air ma vez ket roet arc'hant da lennegezh, pezh zo gwir, da vije rei arc'hant da lennegezh ivez, evel ma vije an droidigezh ur skoilh d'ar c'hrouiñ lennegezh modal. Enfin bon, bez zo bet tud atav an droidigezh giz peus lâret un deus brud fall. E certain skolioù oa ket droad da dreiñ traoù, oa draoù da ober tout dre ar soubidigezh pe displegañ d'an dud dre o yezh dezhe. Pezh a zo matrese mat evit moused bihan, moused vihan, met n'eo ket mat evit tud deuet tamm ebet kwa. Hag ne gomprenan ket seurt emsav. Dre chañs, an dud-se a oa enep-krenn a zo bremañ deuet da vezañ ma kloueroc'h pe n'ouzon ket fellout deus ar pezh a glevez. Tavedekoc'h? Tavedekoc'h matrese. Marteze, ya. Non, evit kenderc'hel gant ar pezh peus lavaret aze afer ar skoaziadoù, aze hag am eus displeget evit Euskariz, un dra a oa bouez, ne oa ket deus e Breizh, e sikour an droerien just a-walc'h. Puis bah, ul labour eo, mod all e veze kontet war an dud a-youl vat. Hag bah, memes tra, ya, vel peus lavaret, e poanier pa droer, pa vefe plijus ivez. Setu neuze oa reizh e vefe penaos bet skoaziadoù evit-se, neuze abaoe ar stignad ar rannvro ez eo 2012 neuze ez eus eus se. Maar ja, un dra all evit se, just da genderc'hel, en Iwerzhon ez eus abaoe 30 vloaz Ireland Literature Exchange, se zo ur burev karget eus treiñ lennegezh Iwerzhon e forzh peseurt yezh e vefe er yezhoù all. Ha neuze memes doare ober zo ganto evel ar pezh a ra an Ofis de l'Arde, ret d'un troer pe d'un embanner kas ur chapitr pe daou a-raok da vezañ lennet a-raok da welet hag da vezañ sur e un dra a galite troet mat ha goude-se hepken e vez roet yalc'had d'an embannerien e broioù all hag reolenn zo evit an embannerien-se e vefe ret eo dezho sinañ evit bezañ sur e gopret gopret mat n'eo ket gopret mat met gopret penaos an droerien setu un dra-se zo bouez. Ha neuze Ireland Literature Exchange vez arc'hantet gant ministr sevenadur hag un tammig ministr an aferioù estren hag deus ur milion euro pep bloaz evit al labour. Hag evit betek eñ zo, da ma soñj bet skoazet 400 levr bennaket. Met lodenn vras anezho zo ar pezh a weliet amañ e Bro-C'hall, lennegezh saoznek Iwerzhon hag a vez troet kazimant diouzhtu, Claire Keegan pe Paul Lynch, tout evit skrivagnerien. En iwerzhoneg e-barzh a ra war-dro 2% deus levrioù troet. Met memes tra e teu ma benn da gaout traoù dedennus-tre, ur romant zo bet troet langach en Estoni, lakaomp. Setu evit mont pelloc'h, setu un embann, pe n'eo ket un embann, un treiñ etre ar yezhoù bihan. Un dra zo plij a ra se da'm soñj da re a lenn ar yezhoù bihan gwelet levrioù tro diwar yezh bihan all da lâret eo en Iwerzhon da'm soñj hag e Breizh da nebeutañ vez santet ur seurt digor e an dud war ur spered un tamm mat war ba setu lennegezh all bihan eveldomp pe tud ne vint ket ba dijoloiñ skrivagnerien ha ne vefen ket klevet deus out komz deus outo er stalioù pe marc'hadoù bras levrioù. Ha neuze labour 'm eus me war an dra-se etre gant iwerzhoneg hag brezhoneg troet 'm eus traoù diwar lennegezh Iwerzhon, iwerzhoneg, brezhoneg, ha ken labourat a wech an amzer gant tud e-giz Hervé Seubil, 'm eus troet barzhonegoù gantañ en iwerzhoneg, peogwir a felle dezhañ ober. Setu me zo labourat war ar c'hreno-se, hag 'm eus kavet, fin, embannet e oa bet pell-pell zo, ul levr zo bet embannet evit kant bloaz Gwalarn, zo troidigezhioù e gouezeleg deus danevelloù gant Jakez Riou, gant ur skrivagner komz-plaen bras anavezet-tre en Iwerzhon, Martin O'Kine, hag oa bet o teskiñ brezhoneg gant ur Breton harluet en Iwerzhon goude ar brezel. Setu an daou baotr doa savet Troidigezhioù deus peder danevell gant Jakez Riou, hag ar memes amzer e doa embannet e Breizh un droidigezh, troidigezh un danevell gant Máirtín Ó Cadhain hag a oa bet embannet war Al Liamm. Setu 'm eus dastumet tout an traoù-se ha graet ul livr un tamm chassé-croisé, iwerzhoneg, brezhoneg, brezhoneg, iwerzhoneg, just evit evit diskwel setu un istor dedennus a-walc'h da lâret eo daou skrivagner bras, Riou deus un tu, Ó Cadhain deus un tu all, hag a zo bet lakaet da darempred. Ar pezh a lâran da Vernez ha da Gristian pa oamp o debriñ merenn neuze, e vefe mat en em soñjal e peseurt oberennoù zo e brezhoneg, n'int ket bet troet e galleg dija, e vefe mat da dreiñ yezhoù all, da lakaat anavezout lennegezh al lennegezh vrezhonek muioc'h. Ya, hag dres m'oc'h c'hoant mont pelloc'h aze gant ar pezh a lârez, levrioù brezhonek troet e galleg. Peogwir zo lod a lâr 'ba o soñj ne dalvez ket ar boan koll amzer gant seurt traoù ha ne pas koll amzer kennebeut da droiñ deus ar galleg e brezhoneg. Da lâret eo bez' eus levrioù e galleg, Maupassant, n'eus ket pell zo, bez zo Giono, bez zo penaos Le Grand, Le Grand Meaulnes ivez zo bet troet deus ar galleg peogwir an dud, an dud a Julien Gracq ivez, an dud a lâr ba diwar galleg kenkoulz ha brezhoneg, setu da betra servij an dra-se quoi. Setu petra eo preder an ofis an aze. Ba, gure, penaos soñjal a ran en izili ar bodad aze, meur a wech ez eus tud o deus lakaet ar gaoz war-se, da c'houzout hag-eñ e talveze ar boan. Geur alies-tre gure ar pezh veze lavaret en a-raok eo ba, tud zo a c'hell lenn e saozneg pe e spagnoleg pe lenn alamaneg, met ne c'hellont ket penaos ne c'hellont ket lenn er yezh orin bep tro. Neuze setu eo mat treiñ e brezhoneg. Met aze evel-just omp holl gallegerien. Met benn ar fin an dibab zo bet graet e chom hep lakaat ar galleg a-gostez. Hag soñjal ba benn ar fin ur yezh 'vel ar re all hag e c'hell e c'hall bezañ troet ivez diwar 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 ar galleg. Christian Bon, Sten zo sañset dont en-dro, hein? Ya. Poent bennak, ya. Lec'h ma tout ar Vretoned all an den. Nemet ar vegenn a zo deuet betek amañ. Ket tout an dud a oar brezhoneg pe get. Alors, bezo... L'interprète arrive tout de suite. L'interprète arrive tout de suite. Si autrement les autres savent ce que ce sera en breton, ah bah c'est Sten zo digouezhet. Ok. Neuze zo bet graet un embann neuze? Ok, just bremañ. Ba setu gwell a ra ur yoc'h a dud en em gav. Ur yoc'h a dud. Digemer mat d'an daou diwezhañ. Bonjour à tous. Je ne sais pas si vous bretonnez ou parce que ce sera en breton, donc comment il y a des casques. Bon, et eh ben, domp dezhi, à toutes. Pa trugarez da ve deut evit eskemm ganeomp hein, deus deus an troidigezh hag ar c'hudennoù zo gant an troidigezhioù e Breizh war dachenn ar brezhoneg, met pas nemetken war dachenn ar brezhoneg, c'hell bezañ ivez war dachenn ar galleg. Ya, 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 met profit a reomp evit ober an eskemm. C'hoazh. Amañ zo plas dirak kalz a blas. C'hoazh. Alors, numéro 1, faut mettre sur le numéro 1. Faut mettre sur le numéro 1. Ils n'étaient pas sur le numéro 1, je sais pas pourquoi. Voilà, c'est bon. Allez, qui est-ce qui a un... Non, bah, ok, ouais. Traduction. Ok, vidéo, Traduction. Vidéo, you. Ok. Non, non, mais Skignet. da da skignañ war ar skramm. Ah non, Ok, non, non, ok. non, non, Paul, non, Paul non, Ward. non, non. Bon. Eus ket ur gudenn teknik, n'eo ket mat kennebeut, hein. Ya, mais bon, elles sont là, vu. Alors, c'est pas en matériel, donc je ne sais pas, visiblement non. Si c'est pas Vous en avez ? Oui. Si ce sont nous deux personnes, c'est Ouais, mais ouais, c'est deux. Ouais. Vous avez vu ? Il s'allume, c'est ça. Donc, voilà, oui. Digarez, Barnès, gudenn technique. Ah bon, requête. Ok. Bon, on d'ober an digoradur e galleg dre evit, hag goude-se vo tremen e brezhoneg. Carré. Ah, écoutez, on va avancer un petit peu le temps que ça règle l'affaire technique, donc comme ça je vais vous dire en français un peu ce qui nous motive ici aujourd'hui pour parler de la traduction en breton. Il y a un certain nombre de choses qui se font et il y a un certain nombre de choses qui ne se font pas. Alors, ce qui me paraît important, c'est effectivement de faire ce petit bilan entre nous et de faire un peu, de savoir aussi quelles sont vos attentes par rapport à ça. En gros, il y a un gros programme qui se fait actuellement, qui est de traduction d'œuvres mondiales en breton, d'œuvres d'auteurs connus comme Joyce, Kafka, et cetera, Kerouac. Il y a eu un nombre assez important de livres de faits, donc c'est un programme avec l'Office, et on verra ça avec Fulup Traverse qui est ici. Il y a d'autres expériences qu'on a faites, notamment avec Christian Bras qui est ici, qui est écrivain lui-même, mais aussi traducteur, et Eamon Kishen qui est aussi là et qui est irlandais et qui a traduit beaucoup de la littérature irlandaise, irlandophone, en français comme en breton. Et donc, on a ces expériences-là, on a aussi les expériences dans d'autres pays. Qu'est-ce qu'on fait pour que les littératures, j'allais dire autochtones, soient mieux connues dans les autres mondes? Et je pense que c'est quelque chose qui a été un petit peu délaissé en Bretagne, cette affaire-là. Donc, c'est plusieurs thèmes qu'on va aborder comme ça. Je laisse Sten faire ses essais techniques. Allez. Mario. Allez, Kerz. Bon, et ben, donc, des. Il y a da gentapen, gant Christian Braz a zo amañ hag Eamon a zo aze, ning zo bet e Ostana. Estona zo en Itali, ur geriadenn vihan er Menechou, hag er geriadenn se e vez roet bep bloaz, du bo e seitek bloaz dija, ur priz, la ranket european, met ur priz bedel evit ar yezhoù mamm. Da lâret eo, e vez lakaet en a-raok, ar yezhoù minorelaet, e-giz ar brezhoneg amañ, met ivez ar yezhoù, n'int ket, ur bern implijet dre ar bed, dreist-holl a bloaz paset oa deut ur paotr deus an Estonie da skouer, bez eus un tammig nebeutoc'h evit 2 vilion a dud o chom 'barzh ar vro-se, gwell a rez eo yezhoù a zo bihan da geñver evel-just ar sinaeg pe ar saozneg pe ar galleg hag all. Setu int o deus c'hoant lakaat war-raok ar yezhoù-se hag lakaat daremprediñ ivez an dud etre an div yezh-se hag ar pezh a zo a-bouez eo int a sell un tammig ar pezh a dremen dre ar yezhoù all dre ar bed. Hag Christian zo bet deus bet ar priz ispisial ar bloaz paset, ar bloaz-mañ kentoc'h, ur priz ispisial dre tri labour a ra, ul labour skrivagner, ul labour troer hag ul labour dastumer a pezh neus graet dibaoe pell zo. Emaon amañ a oa kelenner galleg ha brezhoneg e skol-veur e Dulenn hag eo hon eus graet kalz ivez evit lakaat anavezout ar penaos al lennegezh e iwerzhoneg evit e galleg hag e brezhoneg. Hag evel-just an daou a zo bet lakaet war wel gant prichoù Ostana, ti peus bet priz an troidigezhioù, ha Christian eus bet ur priz ispisial evit meur a zoare. Setu da gentañ 'm eus c'hoant goulenn gante displegañ deoc'h petra penaos o deus bevet a Ostana, da lâret eo ar prichoù a vez roet gant tud a gomz oksitaneg e bro Italia, ha daou goud an oksitaneg a zo digemeret e bro zo unan deus an 11 yezh a vez komzet e bro Italia, hag an ar re-se a ra ur priz evit dre vras ar bed-holl, ur priz evit an oksitaneg ivez, met prizioù all evit ar yezhoù all. Setu Christian, te zo bet neuze evit ar priz bras, ar priz ispisial evit meur a dra, ha penaos peus bevet ar gejadenn-se gant tud Ostana. Ba da gentañ tout ne ouien ket e oa e vije komzet okitaneg ba Alpoù Itali. War-lerc'h 'm eus desket se a ouien dija tamm pe damm eo an okitan giz 'm eus lâret a ra parti eus an 11 pe 12 yezh anavezet ez-ofisiel en Itali, pezh zo un dra gaer dija, pezh n'eus ket e Bro-C'hall evel-just, hag souezhet-mat o welet energiezh an dud-se hon deus lakaet Ostana zo ur gêr en Alpoù kichen Turin, son, c'hornôg da Turin, en Alpoù, un draoñienn, bez zo un 12 traoñienn mod-se, okitanegerien, se ouien ket, hag Ostana zo deuet da vezañ un doare kêr-benn an okitaneg, an Alpoù, ha kêr-benn reneveziñ, reiñ buhez en-dro d'ur gumuniezh hag a oa o vervel. Ha spontus, bamus eo gwelet tout ar pezh zo bet graet gante, hag ar festival m'omp bet 'barzh oa nemet un dra eus an toull an traoù graet. Ha se zo bet din-me ur gwall gentel deus ar pezh a c'heller ober diwar identelezh, diwar ur yezh, an okitaneg, ha diwar youl sevel diwar pinvidigezhioù ur vro, ur vroig e-giz-se 'm eus aon emañ a lâro koulz lâret memestra. Ya bon? Ba, me lârje memestra evel Christian, la, displeget peu mat peus ar spered hag an doare da ober da labourat zo gant zo gant tud Ostana. Pezh traoù zo 'm eus remerket o vezañ da labourat oa troet pep tra e yezhoù disheñvel a-hed an divizoù giz-mañ. Petra oas ya, pegen ledan oa ar sell ganto, da lâret eo oa yezhoù de c'hellfe unan oa abalamour deus an Afrik, oa bet roet ur priz dezhe ur plac'h hag ar prizioù c'hoari gant temoù sokial evit gwellaat stad ar merc'hed en he bro, lakaomp. O padal oa deus oa kurd hag oa bet priz ar sinema. Setu ar sell etre broadel ledan-tre zo ganto. Tud, evel ma lâre Christian, tud zo efedus-tre deus savet, deus hadsavet ar gêriadenn da gentañ hag a ra animasionoù het o bloaz war, fin, war o yezh. Hag ar pezh zo dedennus ivez, maint int-i ar pezh a c'hellent ober evit an oksitanek en Itali, e skoaz ar pezh a vez graet pe ne vez ket graet e Bro-C'hall. Santet e oa sklaer ur plac'h oa doa bet ur priz evit an oksitanek abalamour oa deus deus oa skol-veur Aix pe Marseille. Hag ar c'hontrast, un diforc'h oa evidon ar veson da sell deus an traoù hag Occitaniz en Itali hag e Bro-C'hall. Pe evel ma ouzot n'eus nemet ur yezh, sañset, e Bro-C'hall, ha neuze en Itali, evel ma neus lâret Christian, e disheñvel war ur sell sell war yezhoù. N'eo ket evit se e ya mat tout an traoù, met memes tra ez eus tu d'ober. Un dra all zo gant da verkout gant Ostana, eo efedus-tre int pe deuet eo da benn da gaout arc'hant gant kefoù etrebroadel en Europ ha traoù mar peus c'hoant mont e-maez deus an Itali e klask rastel arc'hant ha subventionoù e lec'h all hag e vefe ur skouer da heuliañ. Ya. Ar pezh a zo a-bouez eo ober a reont ur mell levr bep bloaz gant ar re zo bet priziet en Ostana, bez zo seizh priz, hag bep taol, da skouer, zo bet goulennet gant Christian pennadoù e brezhoneg hag a zo bet embannet gante e brezhoneg ha troet en italianeg hag en oksitaneg. Da lâret eo evite ar c'hoant ma peus lakaat anavezout yezhoù all, skrivagnerien all dre ar bed-holl. Hag an dra-se, da ma soñj, an darempredoù-se gant skrivagnerien all o deus ar memes kudennoù evitomp. Da lâret eo, n'eo ket peogwir amañ n'eus ket ur stad e Brest, e Breizh, met bez zo broioù giz ar Moldavi pe an Estoni ha tout, lec'h n'eus ket o bern tud e gwirionez o chom, hag ar re-se o deus o yezh ivez a c'hell bezañ en arvar deus un taol-trumm. Evel-just, kompren a rez ma teu Poutine en-dro en Estonie pe Lituanie, ne vo ket ebat evit ar re a gomz eus ar yezh du-hont, quoi. Setu ar fed da gaout un heklev etrevroadel, Christian, petra a ra dit? Sur, hag surtout an dra a lak ac'hanomp da gompren pezh a ouien dija, met kompren ha gouzout zo daou dra disheñvel e pouez ar c'hultur evit reiñ buhez d'un terouer pe d'ur vro en-dro. N'eus netra a c'hell c'hoarvezout hep ar santimant bezañ perzh eus ur c'hultur hag ar c'hoant mont pelloc'h diwar-se. Se zo, 'm eus merket gant okitanegerien Bro-C'hall, teue aze, Occitana zo deuet da vezañ pezh a anver en Occitania la linea imaginot. Da lâret eo ul linenn hag a liamm lec'hioù a-bouez a zo en Okitania. Peogwir evit okitanegerien, okitanegerien n'eo ket gwall nec'het gant kaout ur vro. Evito, ar vro a zo ar yezh. Hag ar santimant, se 'm eus klevet gant meur a hini oa aze, oa ket bern met toullad tud oa memestra, o doa ar santimant alaniñ 'ba Ostana, met pell deus deus karc'har, deus karkan Bro-C'hall, lec'h ma tout an traoù kontrollet, tout an traoù kraouiet ha gwasket. Ya. Hag n'eus ket peogwir ti poz ur yezh, an iwerzhoneg a zo yezh ofisiel en Europ zoken, hag peus santet en Ostana e oa ar memes doujañs evel ar fin evit tout ar yezhoù. Well, just war yezhoù zo pe vefen ofisiel pe get hag intereset in lakomp da lakaat da lakaat tre etre ar yezhoù bihan pe ar yezhoù bihan yezhoù bras setu da lâret eo an holl zo lakaet war memes penaos an holl zo ingal ganto. Ya. Ingal, ingalded zo etre etre ar yezhoù se zo o vezañ da sell deus an traoù. Setu mont vont da gaozeal dres deus an dra-se da lâret eo an eil tem a zo troiñ deus ar yezhoù bras d'ar yezhoù bihan etre klochedoù evel-just. Se zo ur breder a-bell a zo e Breizh peogwir c'hwi peus soñj gant Loiseau ar re o deus krouet Gwalarn, peus gwelet panojoù aze 'barzh an antre, o deus bet 'barzh o soñj da gentañ A-raok krouiñ ul lennegezh nevez e Breizh, lakaat troiñ ar pezh 'vez graet 'barzh al lennegezhioù all. Ha setu perak o deus komañset da droiñ deus ar saozneg, deus ar gresianeg, deus an italianeg, deus a bep seurt yezhoù. An dra-se 'vez kavet 'barzh Gwalarn. Setu an dra-se zo bet kendalc'het goude ar brezel gant Al Liamm, gant ur bern skrivagnerien a zo bet troet hervez un tammig ar c'hiz, ma 'peus c'hoant. Hag ar pezh a zo nevez nevez zo, nebeut bloavezhioù zo, e Breizh ez eus bet ur programm zo bet servet, enfin diwar ali an Ofis dres, evit troiñ da ma soñj oa da gentañ kant levr deus al lennegezh deus ar bed e brezhoneg. Setu emañ c'hoant goulenn gant Fulup aze a zo en anv an Ofis amañ penaos eo bet ganet an dra-se ha penaos eo aet war-raok ar raktres-se. Ya, neuze penaos ar raktres-se zo bet ganet e 2012, diwar an tamm ar pezh peus displeget, da lâret eo ba e oa bet tout al luskad gant Gwalarn, ha sellet oa bet ivez deus ar pezh a veze graet en estrenvro, peogwir aze alies-tre ret anzav e taper penaos mennozhioù soñjoù a-feson. Neuze, bet ar fin e oa bet sellet dreist-holl eus ar pezh a veze graet e Euskadi, ganto ez eus ur programm ez anvet Literatura unibertsala, lennegezh hollvedel. Hag neuze e oa bet lañset ganto er bloavezhioù 80. Hag ar pal, bet ar fin, a oa reiñ an tu d'an euskaregerien da penaos da lenn en o yezh, ha n'eo ket tremen dre ar spagnoleg, ar galleg pe ar saozneg. Neuze se oa e fin ar bloavezhioù 80. Hiziv an deiz neuze un eil tra a oa pouezus evito ivez e reiñ ur statud ivez da penaos da lennegezh ha d'an droerien peogwir alies-tre e veze sikouret neuze an embann ne veze ket sikouret an ha penaos an droerien tout se e veze graet a-youl vat. Setu neuze pa weler bremañ neuze an disoc'h ganto bez eus 200 levr zo bet embannet evel-se, 100 skrivagner zo bet troet, ouzhpenn 20 yezh. Setu e c'heller lavaret neuze eo aet en-dro. Neuze bet ar fin on bet awenet gant ar penaos ar programm-se. Neuze vel ma lavaren neuze eo 2012, pa oa bet renevezet ar steuñv gant ar steuñv politikerezhiezh gant ar Rannvro Breizh, e oa bet soñjet neuze e vefe mat kenderc'hel gant luskad Gwalarn hag lakaat e pleustr un tamm ar programm neuze evel-just eo kalz bihanoc'h, met lakaat e pleustr ar programm a oa bet penaos krouet en Euskadi. Petra c'heller kontañ c'hoazh neuze? Pet levr zo bet troet betek-hen hag penaos eo bet digemeret gant an dud? Ya, neuze a-benn ar fin, ar pezh 'peus displeget neuze e oa bet savet ur roll kant levr. Gallout a rit displegañ war-lerc'h ma fell deoc'h neuze penaos ober evit magañ ar roll-se, peogwir evel-just n'eo ket ar pep aesañ. Neuze, ma sellomp neuze un tamm an disoc'h bremañ neuze, bez eus neuze ar pezh 'm eus gouezet hiziv neuze eus ul levr ouzhpenn. Daou levr ha 50 zo bet penaos embannet dre ar programm-se. Diwar eizh yezh, neuze kentoc'h yezhoù bras, ret eo anzav, un nebeud yezhoù bihan, pe yezhoù bras met n'int ket ken penaos ledan o implij, ma c'hellan lavaret, vel ar rusianeg ha pa vefe ur yezh vras, memes tra eo penaos n'eo ket ken stank implij er bed a-bezh hag ar saozneg pe ar spagnoleg. Penaos neuze ez eus bet 19 troer ivez o deus kemeret perzh. Setu neuze un nebeud sifroù neuze c'heller lakaat en a-raok. D'am soñj e fin eo den mat en-dro. Penaos ret eo kenderc'hel gant an hent-se. Bez eus da vagañ a penaos al listenn penaos kentañ oa bet a oa bet krouet. Hag bet ar fin ma ne faziomp ket abaoe eo bet klokaet ur pemp gwech bennak. Un dra 'm eus ket lavaret, ya memes tra zo a-bouez. Neuze n'eo ket gopridi an OPAB a ra war-dro an traoù-se, met ur bodad zo bet savet neuze diouzhtu e 2012. Bez eus nav den neuze a gemer perzh er bodad-se hag o labour benn ar fin petra eo. Benn ar fin eo priziañ kalite an treiñ. Neuze ne vez ket priziet al levr a-bezh, met priziet 'vez an dek an dok pajennad kentañ. Neuze e vez roet un ali, neuze a vez Kaset d'ar rannvro, a vez kaset d'an embannerien ivez, hag diwar-se neuze ben, pe vez asantet, pe vez goulennet neuze labourat en-dro war, war an droidigezh. Setu well-wazh penaos e en-dro. On da houlenn gant Christian, peogwir peus kemeret perzh war an dra, peus troet un nebeut levrioù, penaos eo paset, da lâret eo kinniget vez dit troiñ ul levr, pe ti a ginnig ul levr a blij dit hag a seblant penaos eo? Ba da zigent avel neus lâret Fulup, me 'meus kemeret perzh er bodad kentañ hag a zibab an traoù ro e ali ha tout, ha 'meus troet va levr kentañ penn kentañ ar programm tout. An hini nemetañ a zo bet kinniget din a oa Of Mice and Men gant John Steinbeck, ha war-lerc'h me neus kinniget dezhe ar re a blije din ober. Hag a bremañ zo deuet maez n'eus ket pell zo an dekvet levr gant Stevenson. Ya. Penaos tremenet ba gant poan, peogwir treiñ a zo poanius, a zo labourus, a zo arabadus, a zo lugudus, met bon, interesant bominabl memestra. Mat-tre, un nebeud traoù pezh, pezh a vank deomp, pezh vije brav krouiñ e un doare emglev pe tre tout ar pe da oa 19 pe nav skrivagner, troer. Bon, n'eus ket bet krouet koulz lâret liamm ebet trese war-bouez amañ ur wech ar bloaz, amañ ba Karaez. Mat e vije bet da'm soñj reiñ un tammig muioc'h a aked war an dra, lakaet anezho da d'en em stummañ kenetrezo, da sikour ivez sevel un dra hag a vank bominabl ba Breizh, ba, ba, ba ar yezh, me zo geriadur ioù war teil, pezh gare, n'eus ket un dictionnaire gerioù heñvelster, synonym pe un thesaurus, pezh a vije ur sikour bras d'an droerien mod all tremenet matre, ya. Hag m'oa c'hoant goulenn gant Hemon dres hag eñ zo ar memes sistem en Iwerzhon evit an iwerzhoneg hag hag eñ peus bet c'hoant troiñ en iwerzhoneg al lennegezh vras deus deus ar bed. Evit poent n'eus ket siwazh n'eus ket lakaomp framm pe raktres ebet evel amañ da lâret eo dibab listenn oberennoù pouezus. An dra-se zo bet zoutañ kant vloaz zo kazimant en Iwerzhon goude pa oa krouet ar Stad, ar burev penaos embann ofisiel ar Stad, deus lakaet treiñ un toullad mat traoù-se oa sañset bezañ yezhoù ar bed, met a-benn ar fin ne oa nemet tro diwar ar saozneg. Un nebeud levrioù oa mat e-giz Joseph Conrad ha traoù seurt-se, met deus ket gwerzhet, da ma soñj an dud en Iwerzhon doa c'hoant lenn e levrioù-se oa gouest da lenn e saozneg. Setu n'eus ket graet berzh. Abaoe mare-se, brudet fall un tammig ur seurt, seurt raktres. Bon, setu e-keñver ar Stad, en tu all memes tra zo un toullad skrivagnerien, tud hag a skriv e-giz Christian zo skrivagnerien ha troourien, hag savet zo bet troidigezhioù deus lenn fin traoù barzhonegoù, romanchoù, pezhioù-c'hoari deus, deus lennegezhioù un tammig pep lec'h er bed, un tammig deus ar toullad mat deus ar spagnoleg, lod deus ar saozneg, ha yezhoù all dre ar bed, dre vras, dre ar saozneg. Da lâret eo ve, ve, ve penaos ve troet diwar an droidigezh deus outañ dija. Da lâret eo ne ar ket un den da, da glask ul levr, n'eo ket bet embannet gwech ebet e gouezeleg, met ma 'z eus un droidigezh saoznek a-wechoù ve troet. Setu kalzik, kalzik labour e vez graet war an dachenn-se. Un dra zo nemet ur paotr, Gabriel Rosenstock, zo barzh hag en deus troet o bern, bern, bern diàr-benn lennegezhioù pep lec'h ar bed, pezh a gav interesant, ba ma vije forzh peseurt yezh e kav troidigezhioù hag a lakaas troidigezhioù Baz Valani, Bridge, Bridge Translations, pe 'meus ket soñj petra e vez lâret e saozneg, droidigezh da armni en iwerzhoneg da lâret eo ar pont etre ar yezhoù. Setu klask kaout traoù e-giz-se. Hag eñ 'neus savet ur rouedad anavezet e meur a vro er bed, met se zo labour un den hag a vez hag a zo aet gant an traoù nevez. Eñ zo war-linenn hag en deus ur site war-linenn hag a gas ober an troidigezhioù da dre ar bed. Setu ar pezh zo en Iwerzhon, n'omp ket ken aozet, organizet da ma 'z aon evel ar pezh a seblant din gwelet e Breizh. Ya. Fulup, peus tilare oa tri levr 50 zo bet troet betek ken, da ret eo momp hanter-hen deus ar raktres e penn kentañ, hag eo mor soñj mont betek penn ar raktres, hag pep seurt kentel peus tennet deus ar pezh zo bet embannet dija, hag eo eo daou cheñch live al lennegezh a vez embannet ganeoc'h, pe peseurt sell a-dreñv peus deus an traoù. Ba, e gwirionez ar roll-se zo cheñch-dicheñch peogwir penaos etre ar roll kentañ oa bet savet hag ar roll zo bremañ neuze evel-just ez eus un 50 levr bennak zo bet zo bet embannet met gwirionez n'eus fin ebet peogwir e soñjet oa bet el levrioù zo met merzet hon eus war-lerc'h ba e oa aferioù gwirioù ivez. Neuze pa'z ae penaos an embannerien e darempred gant ar penaos ar frammoù pe an dud o doa war gwirioù ganto, ba hon eus merzet ne oa ket posupl penaos embann an dezho, kaout ar gwirioù evit evit treiñ hag embann war-lerc'h. Setu neuze hon eus leusket al levrioù-se a-goste hag hon eus digaset levrioù levrioù nevez. Setu neuze bet ar fin e gwir e komzer deus kant levr, met 'meus ket ur soñj resis-resis deus pet levr zo tremenet dre ar roll-se, met zo sur a-walc'h ouzhpenn 200, ya. Ya. Non, ar pezh zo diaes un tamm, met ar pezh a lâren tuchantik aze eo penaos sevel ar roll-se. Peogwir evel-just n'eus roll ebet a vefe neptu. Neuze, ba, tamm-ha-tamm e vez klasket gwellaat an traoù. Ar pezh hon eus klasket ober eo un tamm vel ma oa bet graet gant Euskariz. Da lâret eo hon eus kroaziet penaos meur a roll, neuze peseurt re, da skouer traoù anat, da skouer hon eus sellet eus peseurt peseurt levrioù neuze e oa aet ar prizioù Nobel ganto, pe kentoc'h ar skrivagnerien, met memes tra e komzer deus levrioù. Penaos sellet hon eus ivez deus rolloù a zo gant The New York Times, da skouer, pe Le Monde ivez, neus savet unan evel-se, bez eus kelc'h lennegel penaos Norvegia ivez. Neuze hon eus kroaziet tout se, hag ba, ar gentel aze peogwir e c'houlennez un tamm petra ar bilañs a c'heller tennañ deus se, ar pezh zo sur e ranker bezañ pragmatek. Peogwir benn ar fin etre ar soñjoù kentañ a zo, da lâret eo soñjoù a zo da tamm soñj dezverkoù a zo da gemer e kont, da skouer e klask penaos kaout penaos skrivagnerien ha skrivagnerezed, kaout yezhoù a bep seurt, deus ar bed a-bezh hag all, ba memes tra e verzhomp a bep seurt ment ivez, memes tra e verzhomp ba memes tra eo diaesoc'h kaout skrivagnerezed. Diaesoc'h lakaat treiñ ul levr diwar an hungareg pe ar sinaeg eget ar saozneg pe ar spagnoleg. Neuze gant se, ba, a-wechoù gure e rankomp soñjal, ba, gure marteze fe bet mat treiñ ul levr ouzhpenn pe digeriñ un hent d'ur yezh nevez, met forzh penaos ne gavomp troer ebet. Neuze ar pouezusañ eo mont war-raok ha bezañ pragmatek, sklaer eo. Ya. Christian? Un draig da lâret memes tra diwar-benn dibab al levrioù, peogwir al levrioù vezont dibabet gant izili ar bodad, hag evel-just tud a ra hag a zeu. Hag penn-kentañ tout, e da va soñj, ma 'm eus komprenet mat ar jeu penn-kentañ, e oa anv da reiñ da lenn da vrezhonegerien klasikoù modern da lâret eo, levrioù o doa anavezet mat er bed a-bezh, hag nevezik zo, pan zo deuet tud nevez ar bodad, hag o deus digaset mennozhioù all da lâret eo levrioù aesoc'h sañset hervezo da lenn evit an dud pezh ne gredan ket bezo skrivagnerien a zo brudet er bloavezhioù-mañ bemdez vo ket klevet anv da c'houde. Setu 'm eus kavet gwelloc'h non pas kemer perzh ar bodad ken, ha ma soñj e vije ur fazi mont re war an hent-se, an hent aes etre krochedoù. Setu 'm eus nemet remerk Mosse quoi, hein, nintra grevus da rebech mod all. Ya, aze zo kaoz kalz deus yezhoù bras troet e brezhoneg, ha micheron lakaat ar gaoz bremañ deus yezhoù bihan da yezhoù bihan. Da lâret eo ez eus bet da skouer nevez zo Joël Donars neus troet deus an oksitaneg e daou levr ma peus c'hoant, hag an dra-se zo rouez a-walc'h e brezhoneg e vije evel-just e daou kaout troourien a ouife euskareg, a ouife deus o ket galisianeg pe hag all, hein, deus ar galisianeg zo bet troet ivez quoi. Setu penaos gellet lakaat mont war-raok an dra-se quoi, da lâret eo hon eus ezhomm peogwir hon eus mem tout memes preder tout ar re o deus yezhoù gwasket pe dilezet pe n'int ket gwelet mat gant ar stadoù, penaos benn ar fin e vije kreñvoc'h pep hini ma teufemp a-benn da droiñ deus ur yezh dibenn quoi. Christian? Just un draig bez zo skouer deus an dra-se, penaos treiñ deus an islandeg da skouer, ba n'eus ket bern hag a oar islandeg dre amañ, met troet zo bet ar gendroidigezh zo un diskoulm brav da va soñj, troet zo bet ul levr brav-kenañ ouzhpenn gant Mich Beyer, brezhoneger, hag Olof un dotier bennak er fin, c'hwi oar. Setu, hag an diskoulm zo brav-tre da va soñj, matrese zo skouerioù all, n'ouzon ket. Non, skouer, non, hag on ar skouer a zeue din a oa ar memes hini. Hein. Ouais, setu kaout un daouad troerien vel-se, d'am soñj a c'hell mont en-dro. Ya, ya peogwir n'eus ket bet lâret an dra-se, reolenn ma ne fazian ket, ar region an ofis zo treiñ diwar a yezh vamm nemetken. Pas vel peus lâret damait pezh a zo un reolenn vat, met pa lakaet daou pe tri den d'ober al labour, ar pezh a gont eo an disoc'h, quoi, hein. Emaon ti zo paouez lakaat embann evit Karaez amañ ul levr troet deus an iwerzhoneg e brezhoneg pe hini Jakez Riou, ouais. Hag micherant e komzfes deus an dra-se, penaos e deut André war-wel, piv neus troet, hag penaos penaos peus bet c'hoant lakaat André war-wel hirio e Karaez. Ja, ja, just a-raok ma karet Bernez, just ja, ur ger da lâret evit ar c'henlabour, vel ma neus displeget Christian, pa 'm eus troet me lennegezh diwar ar gouezeleg e brezhoneg hag e galleg, 'm eus kenlabouret gant tud all atav. Evel-just n'eo ket ma yezh, n'eo ket ma yezh, n'int ket ma yezhoù din-me. Evel-just, wenn n'eus ket kalz a dud hag a oar iwerzhoneg siwazh nag e Breizh nag e Bro-C'hall dre vras, setu ma fin c'hoant am boa ha tud all o deus c'hoant treiñ diwar an iwerzhoneg lakaat da anavezout lennegezh e-giz ma peus c'hoant ober e Breizh lennegezh vat eus Iwerzhon ba ret eo kaout kenlabourerien hag oar yezh yezhoù-se vihanik setu pezh am eus graet setu da ma soñj meur a framm meur a veson zo d'ober a-wechoù implij un droidigezh tamm pe damm, n'eo ket ret e vije bet embannet zoken. Implijet e vez kalz en Iwerzhon bremañ evit treiñ diwar en iwerzhoneg e yezhoù all e vez implijet brouilhonoù, ma fason brouilhonoù saoznek da gentañ. An eil dra, just evit respont d'ar pezh en doa lâret Christian da ma soñj, evit ar klasik hag an dibab peseurt oberennoù ober. Ar gudenn-se zo bet en Iwerzhon kant vloaz zo. Thomas Mann a zo skrivagner bras-tre en Almagn. Dibabet he doa treiñ ul levr skañv gantañ, Herr und Hund, ur paotr hag e gi. Setu ul levrig skañv. N'eo ket unan deus oberennoù bras prederel Thomas Mann. Setu vel-just afer a yezh, enfin, danvez-lenn skañv, n'eo ket dreist. Met ret eo en em c'houlenn perak treiñ klasik, levrioù klasel dre ar bed en ur yezh, pa se zo da gentañ da re d'an dud da lenn en o yezh, met evit ar re manket eo bet ar brezhoneg, gwelet ah ma, setu Thomas Mann zo ur brezhoneg pe Primo Levi 'm eus gwelet bremaik zo tro diwar an italianeg, setu a bouez eo memes tra evit evit re fichañs d'ar vrezhonegerien, da dud da lenn brezhoneg da gentañ, met ivez evit a vefe a bouez evit diskwel da bolitikerien da re ar roiñ hag arc'hant da subventionoù, setu ba troet graet vez labour war an niver uhel er yezh. Setu ma peus meur a veson meur a abeg a zo da lakaat treiñ an traoù. Ba dont a rin da respont da Vernez Bamaik, ma besoin de respont Christian. Ya, Christian? Ya, estreget ar politikerien zo da gendrec'hiñ, pugur m'on peut soñj matrese pa voe lañset ar programm-se, oa tud o chuchal non de reiñ arc'hant d'an droidigezh lec'h ma vez ket roet arc'hant d'al lennegezh, pezh zo gwir, daou vije reiñ arc'hant d'al lennegezh ivez, evel ma vije an droidigezh ur skoilh d'ar c'hrouiñ lennegezh mod-all. Enfin bon, bez zo bet tud atav an droidigezh giz peus lâret un deus brud fall. E certain skolioù oa ket droad da dreiñ traoù, oa draoù dav ober tout dre ar soubidigezh pe displegañ d'an dud dre o yezh dezhe. Pezh a zo matrese mat evit moused bihan, moused vihan, met n'eo ket mat evit tud deuet tamm ebet kwa. Hag ne gomprenan ket seurt emsav. Dre chañs, an dud-se a oa enep-krenn a zo bremañ deuet da vezañ ma kloueroc'h pe n'ouzon ket deus ar pezh a glevet. Tavedekoc'h? Tavedekoc'h matrese. Marteze, ya. Non, evit kenderc'hel gant ar pezh peus lavaret aze afer ar skoaziadoù aze, hag am eus displeget evit Euskariz, un dra a oa bouez, ne oa ket deus e Breizh, e sikour an droerien just a-walc'h. Puis bah, ul labour eo, mod-all e veze kontet war an dud a-youl vat. Hag bah, memes tra, ya, vel peus lavaret, e poanier pa droer, pa vefe plijus ivez. Setu neuze e oa reizh e vefe penaos bet skoaziadoù evit se, neuze abaoe ar stignad ar rannvro ez eo 2012 neuze ez eus eus se. Mat, ya, un dra all evit se, just da genderc'hel, en Iwerzhon ez eus abaoe 30 vloaz Ireland Literature Exchange, se zo ur burev karget eus treiñ lennegezh Iwerzhon, e forzh peseurt yezh e vefe, er yezhoù all. Ha neuze memes doare ober zo ganto evel ar pezh a ra an Ofis de l'Arde, ret d'an troer pe d'an embanner kas ur chapitr pe daou a-raok da vezañ lennet a-raok, da welet hag da vezañ sur e un dra a galite, troet mat, ha goude-se hepken e vez roet yalc'had d'an embannerien e broioù all, hag reolenn zo evit an embannerien-se e vefe ret eo dezho sinañ evit bezañ sur e gopret mat, n'eo ket gopret mat, met gopret penaos an droerien, setu un dra-se zo bouez. Ha neuze Ireland Literature Exchange vez arc'hantet gant ministr sevenadur hag un tammig ministr an aferioù estren, hag deus ur milion euro pep bloaz evit al labour. Hag evit betek eñ zo, da ma soñj bet skoazet 400 levr bennaket. Met lodenn vras anezho zo ar pezh eveliet amañ e Bro-C'hall, lennegezh saoznek Iwerzhon hag e vez troet kazimant diouzhtu, Claire Keegan pe Paul Lynch, tout evit skrivagnerien. En iwerzhoneg e-barzh ra war-dro 2% deus levrioù troet. Met memes tra, e teu ma benn da gaout traoù dedennus-tre, ur romant zo bet troet langach en Estoni, lakaomp. Setu evit mont pelloc'h, setu un embann, pe n'eo ket un embann, un treiñ etre ar yezhoù bihan. Un dra zo plij a ra se da'm soñj da re lenn ar yezhoù bihan gwelet levrioù tro diwar yezh bihan all, da lâret eo en Iwerzhon da'm soñj hag e Breizh, da nebeutañ vez santet ur seurt digor e an dud war ar spered un tamm mat, war ba setu lennegezh all bihan eveldomp pe tud ne vint ket ba dijoloiñ skrivagnerien ha ne vefen ket klevet deus out komz deus outo er stalioù pe marc'hadoù bras levrioù. Ha neuze labour 'm eus me war an dra-se etre an iwerzhoneg hag ar brezhoneg, troet 'm eus traoù diwar lennegezh Iwerzhon, iwerzhoneg, brezhoneg, ha ken labourat a wech an amzer gant tud e-giz Hervé Seubil, 'm eus troet barzhonegoù gantañ en iwerzhoneg, peogwir a felle dezhañ ober. Setu me zo labourat war ar c'hreno-se, hag 'm eus kavet, fin, embannet e oa bet pell-pell zo, levr zo bet embannet evit 100 bloaz Gwalarn, zo troidigezhioù e gouezeleg deus danevelloù gant Jakez Riou, gant ur skrivagner komz-plaen bras anavezet tre en Iwerzhon, Martin Ó Cadhain, hag oa bet o teskiñ brezhoneg gant ur Breton harluet en Iwerzhon goude ar brezel. Setu an daou baotr doa savet troidigezhioù deus peder danevell gant Jakez Riou, hag ar memes amzer e doa embannet e Breizh un droidigezh troidigezh un danevell gant Martin Ó Cadhain, hag oa bet embannet war Liamm. Setu 'm eus dastumet tout an traoù-se ha graet ul livr un tamm chassé-croisé, iwerzhoneg, brezhoneg, brezhoneg, iwerzhoneg, just evit diskwel. Setu un istor dedennus war, da lâret eo daou skrivagner bras, Riou deus un tu, Ó Cadhain deus un tu all, hag zo bet lakaet darempred. Ha pezh a lâran da Vernez ha da Christian, da pa oa o debriñ merenn aze, vefe mat. n'em soñjal peseurt oberennoù zo e brezhoneg n'int ket bet troet e galleg dija, vefe mat da dreiñ yezhoù all da lakaat anavezout lennegezh al lennegezh vrezhonek muioc'h. Ya, hag dres m'oc'h c'hoant mont pelloc'h aze gant ar pezh a lârez, levrioù brezhonek troet e galleg. Peogwir zo lod a lâr 'ba o soñj ne dalvez ket ar boan koll amzer gant seurt traoù ha ne pas koll amzer kennebeut da droiñ deus ar galleg e brezhoneg. Da lâret eo bez' eus levrioù e galleg, Maupassant, deus ket pell zo, bez zo Giono, bez zo penaos Le Grand, Le Grand Meaulnes ivez zo bet troet deus ar galleg peogwir an dud, an dud a Julien Gracq ivez, an dud a lâr ba diwar galleg kenkoulz ha brezhoneg, setu da betra servij an dra-se quoi. Setu petra eo preder an ofis an dra-se. Ba, gure, penaos soñjal a ran en izili ar bodad aze, meur a wech ez eus tud o deus lakaet ar gaoz war se, da c'houzout hag-eñ e talveze ar boan. Geur alies-tre gure ar pezh veze lavaret en a-raok eo ba, tud zo a c'hell lenn e saozneg pe e spagnoleg pe lenn alamaneg, met ne c'hellont ket penaos ne c'hellont ket lenn er yezh orin bep tro. Neuze, setu eo mat treiñ e brezhoneg. Met aze evel-just omp holl gallegerien. Met 'benn ar fin an dibab zo bet graet e chom hep lakaat ar galleg a-gostez. Hag soñjal ba 'benn ar fin ur yezh 'vel ar re all hag e c'hell bezañ troet ivez diwar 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 ar galleg. Christian? Re a amzer o treiñ diwar ar galleg. Met ar c'hontrol memestra, treiñ ar brezhoneg e galleg pe e yezhoù all a zo important kenañ ma soñj. E hag eo ne vije ket interesant troiñ traoù bet skrivet e galleg, met da skouer deus skrivagnerien a Martinik, comme giz Aimé Césaire, pe traoù giz-se, a zo ur galleg ispisial gante memes tra, hag doareoù da ba tud o deus raket deskiñ ar galleg e-gizdomp, ma peus c'hoant, hag o deus marteze ur preder 'barzh o romanchoù a zo tost deus hon hini domp-ni. Ba, pezh zo tout an dud-se zo tud, tout ar re zo bremañ, Édouard Glissant hag hag peseurt anv neuze egile, zo tud interesant kenañ. Siwazh, me gav kompliket a-walc'h o yezh hag pas gwall interesant setu met tud dreist hag ar mennozh ar c'hreol ha tout an traoù a vije mat tennañ mennozhioù, ur bern mennozhioù deus oute. Treiñ eo brezhoneg n'ouzon ket, non. Ba, diaes e vefe Ellen lâret peogwir 'm eus ket labouret me, dav on bet o treiñ Cahiers d'un retour au pays natal en iwerzhoneg. Zo bet diaes a-walc'h. Ha ni gav deomp-ni e vefe dedennus gwelet petra soñj ar gouezelegerien deus preder Césaire, peogwir zo memes tra seurt ar sevenadur zo bet foultret ha zo bet distrujet. Nebeut-tre respont. Ma soñj yezh varzhoneg-se war re re ziaes evit lennerien, evit an dud. Ha petra e preder en Iwerzhon diwar-benn troiñ Joyce pe Beckett en iwerzhoneg? Graet e vez nebeut, ya, blamañ, fin warlene hag blamañ oa bet pezhioù-c'hoari, pezhioù-c'hoari zo gant Beckett tro den iwerzhoneg, war tem ar merc'hed. Setu ar pezhioù-c'hoari zo lec'h zo merc'hed, setu zo bet peogwir berr ma ouzet pezhioù-c'hoari diwezh a Beckett lod e-pad un nebeut munutennoù. Setu ret eo lakaat tri pe pevar da heul evit ober se, met keñver oberennoù bras Beckett tro tro zo bet Ulysse en iwerzhoneg en ur yezh drol-tre zo bet graet pell zo da ugent vloaz zo. Ha ne vez ket lennet kalz gant an dud. Evidon-me, ar pezh a welan-me zo muioc'h urgent, ma peus zo muioc'h mall warnañ gant gantañ e yezhoù bihan e treiñ treiñ diwar hon yezhoù-ni, yezhoù bihan lakaet se da dremen e yezhoù all. Ur gudenn zo, n'ouzon ket penaos ve Breizh, met Ireland Literature Exchange a ro arc'hant evit treiñ lennegezh Iwerzhon, e forzh peseurt yezh e vefe e yezhoù all, met ne ro gwenneg ebet evit treiñ deus en iwerzhoneg d'ar saozneg. Setu da lâret eo d'an embannerien pe da dud a youl vat ma peus c'hoant da lakaat un destenn en saozneg evit kaout un destenn bras warlane evit unan deus me oar me tud zo bet deus ar Chin hag ar Japon lakaomp oa intereset da ober. Setu aze zo un toull zo setu ret e vefe prederiañ war se pe skoazellañ tud da dreiñ serten oberennoù met ma soñj e E bouez memes a vefe lakaet lennegezh se en Iwerzhon, skrivagner en iwerzhoneg zo, lavar emaomp o vevañ en ur seurt apartheid sevenadur. Da lâret eo kazetennoù bras, revioù lennegezh, ne vez komzet deus levrioù e gouezeleg kazimant tamm ebet. Setu nim zo da lâret eo ar boblañs dre vras saozneg an iwerzhoneg alies ne oar ket tamm ebet pet zo hervez o den yezh. Setu pa se zo evit ur bern yezhoù bihan e memes mod. Setu ur gudenn zo evit an afer-se, vefe ret memes tra abaoe 20 vloaz, vel 'm eus lâret kalz muioc'h ar varzhed o-unan zo treiñ barzhonegoù e gouezeleg e saozneg. Setu e anavezet kalz, met chom a ra, da'm soñj din-me, chom a ra an toullad mat oberennoù vefe talvoudus, talfe o boan da dreiñ diwar ar gouezeleg e yezhoù all ha n'eo ket bet graet c'hoazh. Met da ma soñj evit ar brezhoneg eo memes tra da lâret eo nebeut-tre a levrioù brezhonek zo bet troet e galleg e gwirionez hag gwell a rit ar re ar muiañ anavezetañ barzh ar bed lennegel dre vras e Breizh eo evel-just ar re zo bet troet e galleg a-barzh Breizh oberennoù Kalloc'h a zo bet embannet. Bon, zo bet Anjela Duval, bon, Jakez Elias. Jakez Elias, Yann-Ber Piriou, ar re-se zo anavezet ma peus c'hoant. Hag nevez zo, ba, bez zo Mikael Madeg deus troet Abeozen, bez zo penaos, ba, un dastumad a zo bet graet gant danevelloù Gwalarn, gant Skriv, a c'hell komz eus an dra-se marteze, Christian, gant peseurt spered peus bet c'hoant d'ober an dra-se? Ben, bon, meur a hini oa bar jeu, hein. Setu an dra oa bet lañset ben diwar atiz kevredigezh penaos kant vloaz Gwalarn, soñjal lakaat kinnig da brezhonegerien danevelloù, peogwir oa ar genre a muiañ pleustret gant tud Gwalarn, 'm eus aon, hein, hag bodañ un nebeud tud en-dro d'an dra, hein, hag da bep hini da zibab un danevell, pa ma danevell a blij dezhañ pe dezhi. Ha setu zo bet ronet un eizh pe nav den en-dro d'an dra, pep hini 'rae jeu war-lerc'h difaziet, gwelet, eskemmet mennozhioù treso. A-benn ar fin omp deuet a-benn dindan berrig amzer memestra. Mankinig oa bet da Liamm, hag al Liamm, gant ur bern labour adarre, zo deuet maez al levr gant n'eus ket pet danevell zo 'barzh 15, n'eo ket se? Ya, bennak, div yezhek brezhoneg deus un tu, galleg deus an tu all. Pezh a gavan-me an doare divyezhek un aezamant bominabl da serten tud, lakaomp deskerien, petamant tud deus va oad, petamant un tammig diaouankoc'h, ha ne lennont ket forzh penaos, hag e brezhoneg ouzhpenn-se, hag e kavont gras, klevet 'm eus se gant un pe zaou, kaout harp ar galleg e-kichen ar brezhoneg evit gellet saouriñ, kaout un tañva mat deus ar yezh. Setu ar filozofiezh a oa a-dreñv an dra, quoi. Ya. Bezañ preder barzh an ofis diwar-benn an dra-se, troit deus ar brezhoneg d'ar galleg evit brudañ un tammig ar brezhoneg, non? Neuze? Ba, ur radio anzav, non, ha peurvuiañ e klasker ober ar c'hontrol, e klas ar brezhoneg war-raok. Setu hag penaos din-me a-fed fed skoaziadoù ivez, gure, klaskomp kentañ broudañ ar rannvro da skouer da vont war-zu an treiñ e brezhoneg. Un draig moa c'hoant ouzhpennañ e-keñver ar pezh 'neus lavaret Ermon Tuchantik aze, peogwir e-keñver skoioù, ar skoioù a c'heller kaout a-wechoù, hag penaos an troc'h a c'hell bezañ etre penaos ar bed gouezelek hag ur bed saoznek. Merzet hon eus da skouer evit ar stignad aze, goude ar penaos al levrioù kentañ oa bet embannet. Kejet hor boa ouzh un nebeud levraouegoù pe bediaouegoù amañ hag ahont e Breizh. Hag hon eus merzet neuze o doa poan al levraouegerien o prenañ al levrioù a zo bet troet neuze diwar ur yezh estren e brezhoneg. Hag bet ar fin aze ez eus ya, ur skoilh n'hon eus ket diskoulmet, un art psikologel, bet ar fin pa gomzomp gant seurt tud, alies-tre 'vez lavaret deomp ba ya met bet ar fin an dud a zo gouest da dreiñ da lenn pe galleg pe er yezh orin. Ha ker zo displegañ, ba ya, met bez eus tu n'int ket gouest d'ober just a-walc'h. Neuze e vefe mat, ba ya, mat fe kaout se evit ar vrezhonegerien ivez. Met se zo ur skoilh e gwirionez hon eus kavet e meur a lec'h. Hag n'hon eus kavet diskoulm ebet, nemet da klask kendrec'hiñ evel-just, met setu, ya. Ya, Ya, n'eus ket marteze tud zo aze evit bez zo bet me oar e-touez tud al Liamm da skouer, ar preder me oar n'eus ket bet graet kalz troiñ deus ar brezhoneg d'ar galleg quoi.